Batuk berdahak. Batuk berdahak dapat disebut sebagai batuk produktif. Batuk produktif adalah batuk yang menghasilkan lendir atau dahak. Gejala batuk berdahak diantaranya dada terasa berat, nafas terasa sesak, dada terasa dipenuhi dahak atau lendir, demam, dan flu. Penyebab batuk berdahak diantaranya polusi udara, asap rokok, lembab yang berlebihan, penyakit dari virus, infeksi di saluran pernafasan, penyakit atau radang paru-paru, asam lambung yang naik ke eksofagus. Konsumsi obat-obatan untuk batuk berdahak dengan bahan-bahan yang mengandung ekspektoransia dan mukolitika. Berikut ini adalah 4 hal yang bisa mempercepat penyembuhan batuk berdahak. Minum banyak cairan, mandi dengan menggunakan air panas, istirahat cukup, dan tentunya berhenti merokok. Hindari pola hidup tak sehat. Anda pun dapat tampil percaya diri tanpa gangguan batuk.